meletup bunyi bedil nama ti semetap bunyi bandir nama ti mutap munyi sengayan nama ti engkebap munyi sempidan nama tararauh munyi kijang nama tengangau munyi orang. Iya ukai orang sengapa nya nya Richard Tias nya datai ngemai berita badas sangkai ngemai jerita tuai. Oohaa! Selamat betemu ba Jerita Tuai. Tabi menyadi, selamat betemu baru kitai ba genteran Jerita Tuai kitai ba channel aku nya channel Richard Tias Anak Changgan. Aku meri terima kasih ngagai bala kita laban kita aaa endang semampai nyukung mandung channel aku tu. Lalu kita udah subscribe pia mega ke bedau subscribe nya tau subscribe channel aku menyadi. Laban channel aku endang digaga aku kena aku betusi ke jerita tuai enggau ensera kitai mega. Mayuh ha jerita tuai enggau ensera ke ulih dikair kita ba channel aku tu. Ulih dipending, ulih didinga lalu share kita link iya ngambika semua bansa kitai ulih ninga sereta mendingka jerita tuai kitai enggau ensera menyadi. Terima kasih ngagai bala kita neh. Nya alai ba genteran jerita tuai ke sekali tu aku nitihka peminta bala kita peninga laban bisi nya minta ka aku nusi jerita kedu Ka disebut orang Lang Indang. Neh. Laban enda mayuh orang nemu penatai Raja Berani kitai kedu tu. Ba aku mega menyadi enda tentu panjai rintai jerita sentang kedu tu. Pansik tu mimit tang tu endang pansik ari Pegari Iban Production. Kedi pansik menyadi aku nalung anak Buda Lalu dikarang seduai iya begulai enggau Juni anak Chuat. Nya alai kereban tu mayuh ari kereban Pegari Iban Production. Beterima kasih ngagai Pegari Iban Production. Ti kita bisi ka bebeli ka nama nya tadi bup bacha ari sida iya, kita tau kontak Juni anak Chuat ne giga Facebook iya. Segi bisi menyadi. Tau giga laban mayuh kereban ke beguna ke endang udah dibup ke sida iya tau dibeli kitai tauka ke keresa kitai ke disimpan. Nya alai menyadi ke sekali tu ngaku ngemai ke kitai nya jerita tuai kedu tauka Lang Indang ke tampak disebut orang. Nyadi kedu tu nitih ke pansik iya ke bensumbar Lang Indang tu endang segi orang ke tau serang Tau kayau, tau mulau. Nya iya. Iya tu tuai Iban ke datai ari Nanga Bunu di Batang Skrang munya. Nada din mia pelaba aku menyadi. Lebuh iya ke berumah ba Nanga Bunu kelia, nyadi kenu ku jerita sekali kedu tu ka beban perau iya. Nang ngaga perau pengayau. Ti iya perau pengayau menyadi baba aku ukai tentu tak sengapa. Nama nya sengapa kayu ke dikena. Pemanjai, pemesai nang dikira kitai magang nya. Laban penyampau kitai ke ngayau tu ukai nya ka nyadi siku. Pamai siku nya ke disebut kitai tekayau anak nya. Ti nyu bebau beban ke perau tu ooh. Endang segi besai iya. Nyadi ka beban perau pengayau tu din ba pah Bukit Ensanga. Nyi bukit tu ba entara Ulu Tebat enggau Ulu Buai di menua Pati Padih. Dia endur iya menyadi. Bisi orang aaa Padih kini ninga jerita tuai kitai sekali tu. Ngam amat tu menyadi neh cherita ba menua kita. Betuah kita orang Padih. Maya iya ke nebang kayu tu tadi nadai entu penyelai utai ke nyadi menyadi. Tang sepengudah kayu nya ke ditebang rebah Nya meh tudah kedu berasai lelak. Nah, sekumbang ke nebang nya tadi nadai utai ke nyelai tang sepengudah rebah. Ha lagi kitai ninga menyadi anang leka ke channel aku tu. Dia da kedu berasai bendar lelak sepengudah ngerebah ke kayu nya. Nya meh iya lalu ngali kediri iya ba baruh dan kayu ke ditebang nya tadi dah pengudah rebah ngali kediri empu tudah belindung iya. Laban maya nya umbas iya pengangat mua hari. Nya meh lebuh iya ke gali, dia daya muka mata diri empu lalu engkadah. Nya menda berasai ke engkadah nya menyadi tu ukai mimpi tu. Enda tak asai ke depeda amat nya. Dia iya meda rumah orang tak bisi ari atas iya. Nih. Nyu asai ke gali ba baruh rumah orang. Pia ku iya. Nyadi lebuh iya ke gali nya tadi, dia dia bisi meda enda mua indu siku nyenguk ari nyawan nemu kita nama nyawan madi enda mua empelua deh. Ti kitai ke diatu nyebut nya tadi ari tingkap pia deh ku kenu. Tang jaku kitai Iban ari mua empelua iya menyadi au. Nyadi indu nya madah ke iya enda anang nun nebang kayu ditu agi kedu. Nangih ke ninggang pisang ninggang tebu kami ke tanam ba menua tu. Nasit nya enda ninggang rumah kami tu. Pia deh ku indu nya bejaku nyenguk ari mua empelua ngagai kedu ke benung gegaring nya. Nya meh kedu madah kediri empu. Dai dini meh aku nemu. Tu menua kita bisi rumah kita nadai dep peda. Pia deh ku iya. Nya meh kedu nanya ke sapa empu rumah. Nya indu nya madah deh. Rumah kami digelung tu kedu. Ngai ke di enda nemu. Ti nunda pechaya niki menun dulu nya bisi tutung nya dia. Pia deh ku indu nya madah ke kedu maya nya menyadi. Nya meh kedu lalu niki datai ba tengah rumah lalu duduk ke tutung mega iya. Nya meh sekumbang seduai tutung ke berandau kenu ko jerita. Nya meh tutung madah ngagai kedu. Igat, badu agi nuan betebang ke utai ngelingi menua tu. Laban ditu endang segi tai endur rumah panjai kami. Enti nuan bisi utai ke deka ditebang ke agi ila ba menua tu, anang enda madah ke kami dulu. Enggai ke kami tu nyu bebadi, enggai ke semua utai tanam kami rumah kami kena tinggang utai ke tebang deh. Pia deh ku Tutong madah ngagai Kedu. Tutong tu menyadi selalu deh pansa ba ensera neh. Ku enggai enda madah kita endang segi orang ari Gelong. Ni menua Gelong tu menua sida Kumang ari Panggau Libau nya menyadi sebedau iya belaki nyadi enggau Keling munya. Kumang tu endang orang ari Gelong. Uhh. Nya meh semudah nya ninga jaku Tutong ke munyi nya iya kati ka aku deh. Kati ka ku ka ngangau kita. Kati ka ku ka madah. Utai tu nadai dipeda ga. Pia deh ku kedu. Eeh. Nadai nya mayuh leman macham ke deh kedu. Tak bunuh ke nuan manuk. Gaga ke nuan piring. Udah nya tak nyebut meh leka sampi ngangau kami. Nya baru kami ulih datai. Laban kami segi ngelala pama biau nuan. Pama disampi dipiring ke nuan. Temu kami nyawa. Pia deh ku Tutong tadi nyaut tudah kedu. Nya meh Tutong mega madah ke kedu semudah tu ila kedu nuan endang segi orang ke tau serang laban nuan udah ngusung menua kami di Gelong ditu. Nadai nuan tau nangi laban nuan segi tetap ulih nyadi raja berani ila. Enti nuan mansang nyerang, anang enda madahka kami, anang enda ngangauka kami. Semina dibunuh ke nuan manuk, dikangauka ngena piring ngena sampi, kami sigi datai nulung mandung nuan. Pia deh ku jaku Tutong. Reti nya menyadi, kedu tu endang ditulung orang Gelong. Betulung tutung ari Gelong. Nya iya baka nya menyadi. Eh. Udah nya tembu ke bejaku baru kedu tu tadi ni nemu diri empu iya udah nya deh betulung orang Gelong nya. Pia ko jerita iya. Selalu mega iya bemimpi menyadi. Bemimpi dipadah ke tutung Lebuh maya iya ka matak serang, lebuh maya ka mindah kini-kini penunga iya, selalu iya betemu bemimpi enggau orang ari Gelong. Endang segi nyaup pejalai iya. Nya alai nyu ngenangka pengidup kedu tu munya, iya kala iya nanahka sida. perintah Rajah kelia. Kala begulai enggau Rajah. Lebuh iya nyerang numbang ke bansa bukai tauka bansa kitai Iban ke ngelaban Rajah. Eeh. Tang enda iya bangat lama ke begulai enggau bala Rajah. Alai iya meling ni nyu ngelaban ga iya udah nya. Huh taja iya kala saum penemu enggau bala perintah tang bisi ga mega kebuah alai iya ngelaban udah nya. Nya alai kedu matak bala bebunuh ngelaban rajah dalam taun 1879 ngagai taun 1881. Ni 79, 80, 81 reti nya tadi dalam dua taun lebih nya menyadi ba Nanga Bunu enggau ba Bukit Setulak. Iya nya antara menua Skrang enggau Ulu Kenawit ke diatu. Ni pelaba aku orang ke menua nya nemu sida dini endur bala kedu tu suba betachah belaban enggau bala rajah. Ngarap ke kita orang menua nya eh orang Nanga Bunu enggau orang Bukit Setulak nguji ngiga dini palan sida tu kala betachah ngelaban rajah munya. Udah nya dalam taun 1879 iya nguta ba Bukit Setulak menyadi ke diserang Tuan Maxwell ke nyadi Residen Semanggang maya nya begulai enggau Nanang Minggat, Chulo enggau Jabu kena 29 ari bulan empat 1879. Semua tu endang bisi dalam rikod perintah magang. Pia ku jaku nya tadi, kala iya belaban enggau bala rajah tu. Sebedau iya ke ngelaban tu munya munyi ku aku ke dulu tadi, suah iya kedu Lang Ngindang tu nulung perintah ngalus ke menua. Nya kebuah kedu tu niri ke bunuh ngelaban rajah iya enggai ditagang orang iya. Enggai ditagang rajah ngayau. Laban munya kedu ka ngayau ke kantu kin ke. Ke menua Batang Panang di Kepuas. Maya nya kena pegai perintah Belanda. Neh. Ka ngayau kin ka iya tang laban ka ditagang bala rajah nya maya tu tadi. Ngelaban bala rajah nya enda setuju ke penemu bala rajah ke nekat iya deka ngayau. Mar pama udah tulung orang berani ne menyadi sigi ka nguji meh sigi ka ngayau ka mulau. Nya meh udah pukas pengachau Lang Ngindang tu ku jerita. Udah ka ulih tekat bala rajah nya baru orang da Skrang mega diau bebaik nyentuk datai ke sehari tu enggau bala pemerintah. Ni manah amat penemu udah derara udah ditagang semua nadai agi meh utai nya ke nyadi. Nya meh kenu ku jerita pansik ke bisi ditu. Ari Skrang tudah kedu metak bala iya pindah ke Nengah Kesit enggau Nengah Tebalong di Entabai. Nya alai mayuh orang ngangkat ke nama kedu tu menyadi. Enggau petunggal aku empu pen disebut sida niang aki ku munya kedu bisi tunggal aku empu ke benama kedu. Tuchum-tuchum meh ninga tu. Oh du. Ha. Enggau bala ba menua bukai mega bisi ngangkat ke nama kedu tu menyadi laban segi tirih pantih orang ke benama kedu. Laban bala sida semudah pengangkat ke ari Skrang munya bepechah sida iya menyadi sekeda nya pindah ke Julau lalu sekeda mega bisi pindah ke Bawang Asan Sibu. Neh bisi peturun kedu nya. Lebuh pemansik tu bejalai munya Iya nya menyadi aku nalung anak Buddha dalam taun 1990 suba. Iya bisi bejalai ke menua Tubau Ulu Kemena. Neh, menyadi aku nalung anak Buddha iya ke empu pansik tu menyadi deh. Dia dia betemu enggau ex Maren Uma. Nya ex tuai rumah orang da Tabau Mada Tuba Tuba Madang. Tu siku ari tuai bansa Kayan nya ari Jelalong di Tubau din. Nya meh kaban aku menyadi nalung anak Buda tu mansik. Lebuh ke rembus kin dia deh nanya lalu orang uhh tuai Kayan nya madah. Kedu Lang Indang tu suba ku iya madah. Kala jadi enggau indu bansa kami. Indu bansa Kayan ke benama Long. Ni. Jauh pejalai aki kitai kedu tu enti munya. Neh menyadi, ji kitai berati ke nyentuk ke rembus ngagai menua bansa Kayan. Nya meh, Long tu tangkap kedu meh nya Lang Indang lebuh ke nyerang Kayan. Ada lalu dambi iya ke bini laban gamal Long tu segi amat bajik kenu ko jerita neh bansa Kayan empu bisi nyebut munyi nya. Nyadi Long tu bini kedu tu suba endang segi peturun Marin Kayan tauka Raja Kayan ke benama Lik Dian. Enti pansik ari jerita tuai sida ke bansa Kayan menyadi Peturun bini kedu tu endang ukai orang sengapa. Laban Lik Dian tu suba endang orang beberita. Pia ku jerita iya menyadi. Eii. Nampung jerita tuai sida bansa Kayan empu ba senentang jerita kedu tu mega menyadi kitai ngenang bini kedu tu. Nya alai apai iya ke benama Ayang Tulang tu suba da temu orang ari buah rian. Buah rian tu dibuai Petara ari langit ku nuku sida jerita menyadi. Ada terengkah di Batang Kayan di Kalimantan Barat Indonesia meh nya. Nya meh buah rian nya anyut ngili Batang Kayan lalu ditemu apai tuai siku. ke benama Lek Bang. Ni. Nya mah nemit nya lalu digaga ke sida iya nama Lek Dian tauka nama nya Anyang Tulang. Nya mudah besai Anyang Tulang tu bebini iya jadi enggau Asung Wei. Indu orang ke bansa Kayan ke endang beberita mega. Nya ke lalu nurun ke serak bini kedu iya nya Long tu tadi lalu betuah amat mega orang ke nama nya tadi peturun kedu laban bisi darah bansa Kayan ari bini iya empu. Pia mega bisi darah bansa Iban ari Kedu empu. Ni enda bejantil meh pengidup kitai Iban enggau pengidup menyadi kitai bansa Kayan. Nya ke utai ke manah, utai ke kedeka kitai. Laban orang munya nadai ulih kira kitai nya menyadi. Kitai ke dudi tu, kitai ke bansa Dayak enggau bansa-bansa bukai ba menua Sarawak patut iya besatu ati, kitai udah sekampil. Udah sama peturun munyi ku orang nya tadi, kitai endang bebaik nyentuk ke sehari tu ngambika kitai ulih negi, ulih nirika menua kitai Sarawak mansang agi ba sukut pendiau, ba sukut pengidup, ba sukut ekonomi kitai. Nya meh jerita kedu Lang Indang ke ulih dibai aku menyadi ba ke sekali tu. Enggau tu Aku meri terima kasih sekali agi ngagai bala kita ke semampai datai ngagai channel aku tu bedinga ke ensera enggau jerita tuai. Ba mupuk aku menyadi. Terima kasih. Mupuk aku.